Сәлем, минең исемем Байегет. Ғаиләлә без үсәү. Атайым Айнур, әсәйем Зәлия һәм мин. Безнең ғаилә зур. Атай, әсәй, ике һеңлем, олатай, өләсәй, кәртнәй бар. Безнең ғаиләлә үз Баһадир ул үсә. Иң зуры мин, Азамат. Безнең ғаиләлә өс кыз үсә. Минең исемем Мәликә. Мин Кәрим. Минең ғаиләлә 5 кеше. Атайым, әсәйем, Искәндәр ағайым, Салават күстем һәм мин. Безнең өйдә атай да хужа, әсәй дә хужа. Атайым ғаиләбезнең башлыгы. Ул безнең һаклаусыбыз, яклаусыбыз. Тәмле аштар бешереп каршы алусы. Инәем бар. Атайым менән әсәйем безне сәскәм, йондызым дип ярата. Ғаилә минең өчен атай, әсәй һәм мин. Ғаилә ул күп балалы, тату һәм бердәм. Мин ғаиләлә дус, тату, бер-беренә ярдәм итәргә тиештәр дип уйлыйм. Мин әсәй кызы, мин әсәйгә оҡшағанмын. Шулай да мин әсәйҙе лә, атайҙы лә тигеҙ яратам. Мин уларҙы бик ныҡ яратам. Ғаилә минең өсөн яҡындарым. Кадерле балалар, хөрмәтле өлкәндәр, Тамыр телеканалының тугры дуслары. Һаумыгыз, әсәй, атайдар, олатай, өләсәйдәр. Сәламшы янмалайҙар. Һеҙҙе бөгөнгө Тамырым ғаиләмдә тип аталған байрамда күреүебеҙгә беҙ шатбыҙ.
Кайһылай матур итеп, киенеп килгәнһегез, ялт итеп тораһыгыз. Концертыбызды легендар Тамыр телеканалының йыр студияһы өр-яңы йыр Гөлнара Хәлфидинова һүзләренә Гәлсәр Байғускарова язган Ак бишек йыры асты. Алкыштар яңы йырга. Хәзер танышайык. Мин Айзел булам, а булар минең кусталарым Йосыф менән Ибраһим. Без Шәңгөлдәктән пенсионерлары, Тамыр йондызлары. Тормышыбызның яме булган ошо өс тагандың ата-әсәһе Лилия менән Фәнзил Әҙелбаевтар булабыз. Тамыр телеканалы безнең тормышыбызда зур урын алып тора. Тамыр безне осраштырды, Тамыр безне кавыштырды. Шулай, безнең матур гаиләгә ныклы нигез булды яраткан тамырыбыз. 2024 ел безнең илдә гаилә елы. Илебез авыр һынаудар кичергән мәлдә безгә ныклык, бердәмлек, гаилә кыйммәтләрен һаклау кирәк. Шулай, ныклы гаилә ил терәге. Гаилә ныклы булһын өчен, кызым, улдарым, безгә нимә кирәк? Ярату, Ышаныс, балалар. Дөрес, улар барыһы бергә бәхет дип атала. Бәхетле гаиләлә үскән балалар үзләрен ышаныслы, яклаулы тоя. Уларның күңеле йомшак, рухы нык була. минең тамырым гаиләмдә. Ата-әсә янында. Безгә бергә. Гаиләләр нык булһын, балалар тавышынан гөрләп торһын дигән теләктә йырлы, нурлы концертыбызды башлайбыз. Сәхнәлә тамырлар. Әсәй, бәпес алып кайт дип йырлайлар. Мин дә шулай йырланым, икәүзе алып кайттылар. Зөлфия Ханнанова һүзләренә Гөлдәр Ишкуатова иҗа иткән йырды Тамыр телеканалы йыр студияһы башкара. Алкыштар менән каршы алыгыз. Әсәй, миңа әле кустар кирәк. Әллә инде карарбыз. Вакытың юкса ярыга, хатта илап алырга.
Атай, гаилә дәүләт булгас, уның үз закондары бармы? Мин нимә әйтәм? Шул закон була. Атай, шул закон. Улдарым, бушка әрәпләшмәгез. Һәр гаиләнең үз кыйммәте, үз кагыйдәһе. Ата-әсәй балаһына игътибарды, һөюде йәлләмәткә. Ә балалар... Беләм, әшәяты тыңларга тиеш. Тап шулай. Гаилә бер-береңде тыңларга, аңларга, өйрәнергә кирәк. Бына ошо акылды миңа атайым, менән әсәйем бирде. Ә мин, улдарым, һезгә тапшырам. Я, сәхнәгә тамыр йырсыларын сакырайыкмы? Сакырайык. Тамыр йырсылары туган якка кайтам дип йырлай. Каршы алыгыз, Габдулла Әхмәтшин һүзләренә Шамил Кулбарисов иҗат иткән йыр. Халыкара һәм республика конкурслары лауреаты Йырсы Гәлсәр Байгускарова һәм Тамыр кызлары Әнилә менән Айлина Дина Талхина һүзләренә Фатих Кулхарин язган башкорт кызы йырын башкаралар. Гүзәл данс бию ансамбле. Уларга ярдәм итәсәк, әйдәгез алкышлап каршы алыйк. Башкорт кырые
Минең ике канатым бар. Бер канатым атайым, икенче канатым әсәй. Һин. Уй, тагы ла Юсуф Ибраһим бар да. Куш канатлы мин. Шулай, куш беләктәй гел генә янәш булыгыз. Бер-берегез өсөн өҙөлөп торыгыз. Тамыр йондоҙҙары ла шул хаҡта йырлай. Алҡышлап ҡаршы алайыҡ. Куш беләҙек. Әнисә Таһирова һүҙҙәренә Мәрйәм Солтанова ижаткән йыр. Гөлнара Вәлиева һәм Тамыр ҡыҙҙары.
халык бейеүләре ансамбле етәксеһе Илшат Хәбибуллин, Гафури районы. Тамырым гаиләмдә дип аталган байрам концертын үткәрүдә теләктәш булган, зур ярдәм күрһәткән дусларыбызны атап үтке килә. Башкортостан дәүләт концерт залы. Мәгълүмат итерәк БСТ каналы, Юлдаш радиоһы, Курай каналы. Башкортса курсактар, уенсыктар, смартфондар сыгарусы Баштой компанияһы. Стәрлетамак икмәк бешерү комбинаты. Иң тәмле икмәк, иң татлы торттар уларда гына. Тағы Галамкай. Айгөл Усманова әзерләгән тәмле хәләл ризыктардан гына торган кейтеринг. Безнең менән бергә булганыгыз, күңел йылыгыз өчен зур рәхмәт һезгә. Дустар, арманыгыз мәле? Юксы. Ибраһим, һин әйткәс юктыр, шулаймы, достар? Яхшы, улайһа дәвам итәбез. Сәхнәгә бәхетле, талантлы гаиләне сакырабыз. Хәсән, Зилә, Шәүрә, Урал, Нурлан, Усмановтар. Гаилә каршы алабыз. Бәхетле була тиҙәр. Һин бит миңә оҡшағанһың, теймәһен генә күҙҙәр. Кемдең ҡыҙы, атайҙыҡы, һәр саҡ булды яуабым. Иркәләп кенә үҫтерҙе, киң күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе, киң күңелле атайым. Тоташ миңә ялмаю көлүҙәреңдә оҡшап тора хас миңә. Кемдең улы, әсәйҙеке, тигәнемде иҫләйем. Иркәләп кенә үҫтерҙе, шат күңелле әсәйем. Иркәләп кенә үҫтерҙе, шат күңелле әсәйем. Бәләкәсем дип иркәләп, үҫтерҙек наҙлап ҡына. Телебеҙ ҡош-соҡтарыбыҙ, бәхетле яҙмыш ҡына. Кемдең ҡыҙы, атайҙыҡы, һәр саҡ булды яуабым. Иркәләп кенә үҫтерҙе, киң күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе, киң күңелле атайым. Кемдең улы, әсәйҙеке, тигәнемде иҫләйем. Иркәләп кенә үҫтерҙе, шат күңелле әсәйем. Иркәләп кенә үҫтерҙе, шат күңелле әсәйем. Атай менән, әсәй менән, үҫен бөтә балалар. Матур тәрбиә алғанда, үҙ бәхетен табалар. Матур тәрбиә алғанда, үҙ бәхетен табалар. Иркәләп кенә үҫтерҙе, атайым һәм әсәйем. Атайым һәм әсәйем. Гөлдур Ҡыуатова һүҙҙәренә Гөлдар Ишҡыуатова ижаткән ер яңғыраны Зилә, Хәсән, Шәүрә, Урал, Нурлан, Усмановтар башҡарҙы. Илемдең, еремдең терәге, бөтөнөс вәзифән ире.
беләм. Белгәнгә оҡшамағанһың әле. Дуҫтар, әйҙә мин һеҙҙе ғаиләбеҙҙең төп ҡағиҙәләре менән таныштырам. Иң беренсе татыулык кәрәк. Аңланыңмы, Йософ? Ярай, апай, башҡаса сездән тартмайым, Ибраһим менән һуғышмайым, һүҙ бирәм. Икенсе тырышлык һәм яуаплылык. Ярай, апай, тырыш, яуаплы булырмын. Ышанам һиңә, Йософ ҡустым. Әйҙә сәхнәгә бер тырыш, яуаплы егетте саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ. Родина моя, реки и поля, я люблю тебя, милая земля. Мой Башкортостан, не край родней, светлый уголок Родины моей. Минең илемдең күгелә бикин, мин үҙ илемдә ҡошта ирекле. Минең илемдә ҡояшта яҡты, йәндәҙәрҙә шат, ерҙә бик яҡшы. Мой Башкортостан, не край родней, светлый уголок Родины моей. Мой Башкортостан, не край родней, светлый уголок Родины моей. Минең илемдә ҡояшта яҡты, йәндәҙәрҙә шат, ерҙә бик яҡшы. Таланттар йондоҙлығы конкурсы лауреаты Мурат Туҡаев Стәрлетамаҡ ҡалаһы Йондоҙлы экспресс өлгөлө бейеү ансамбле. Яуда ҡалған батырҙарҙың ҡайтты ергә дандары, иле өсөн уттар кисеп, түгелде бит ҡандары. Еңеп ҡайтҡан батырҙарҙың исемдәрен онотмайыҡ, дуға ҡылып данлайыҡ беҙ. Яуда ҡалған батырҙарҙың еңеп
бар 2023 телевизион конкурсы лауреаты Елайыр районы. Әсәй, һин кемде нығырақ яратаһыңмы? Ибраһимдымы, Йосуфтымы? Әллә минеме? Һин нисек күҙләйһең, ҡыҙым? Мин аҡыллы. Әллә Йосуфтымы? Ул матур йырлай. Юҡ, Ибраһимды. Ул бит бәләкәс. Ҡыҙым, мин кемделер нығыраҡ, кемделер әҙерәк ярата алмайым. Сөнки мин әсәй, минең йөрәгемдә һеҙҙең барығыҙға ла урын бар. Дөп. Дөрөҫ, дөп, сәхнәгә тамыр йондоҙҙары сыға. Гөлнара Хәлфетдинова һүҙҙәренә Айҙар Хәмзин ижаткән дәртле йыр яңғыраясаҡ. Йөрәгем. Ҡаршы алығыҙ. Туҡтамай иртән кисен, ҡағып тора арымай. Тик мин йәшәһен өсөн. Дөп. Һис санамай эштәрен, белә ул йәшәү хаҡын. Туҡтамау тейештәрен, бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге йөрәгем. Бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге йөрәгем. Дөп. Нығыраҡ тулай тағында, уйламаҫтан берәйһен. Ғашиҡ булған сағында, ҡыуанысты шәберәк, ҡайғыла талғын ғына. Дөп. Гел шулай ҡалһын ғына. Бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге йөрәгем. Бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге Дөп. Туҡтамай иртән кисен, ҡағып тора арымай. Тик мин йәшәһен өсөн. Бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге йөрәгем. Бар хистәрҙең сығанағы тойғоларҙың төйәге. Йодрыҡ хәтлем генә минең күкрәктәге йөрәгем. Тамыр телеканалы йыр студияһы етәксеһе Гөлнара Вәлиева, хореограф Ольга Курбатова. Ҡояш абый ныҙлап ҡына биттәремдә миркәләй. Әсәйем эргәмдә булһа, миңә ел ямғыр теймәй. Ҡояш абый әсәйемде йылы һин һыуыҡтарҙан, гөл сәскәләр
Атай менән әсәй бер-берен яратһа, ул мөхәббәтме? Әйе, Ибраһим, мөхәббәт. Мөхәббәттән туган кеше бәхетле, аркаһын нык тойлатай. Безнең күк, ивет. Тап шулай. Мөхәббәтһез кыен шул. Кешегә кеше кәрәк. Әйе, моң кәрәк, күңел йылғы кәрәк. Әйдә сәхнәгә бер моңлы гаиләне сакырайык. Айым һәм Рим Рәхимовтар, улдары Кәрим, Камил, кызлары Алсаны менән. Минең һеңлем тылзы, минең яраттам. Рәхмәт атайым, рәхмәт әсәйем, һез булган дөньялар ямлы. Һез булган кояр, нурлы юхан, бер сакта бәхетле. Кесле кулдарымдан төшермәтмен, аралар манда ул бурандан. Һез булганга минең дөньям ямле, моңлы яңгырай гүлнәр ярымда. Ил тоткағы тату ғайлә, шулай икәнлеген мин беләм. Әсәйдер тибрәткән бишектә, илдің киләсәге бәүелә. Рәхмәт атайым, рәхмәт әсәйем, һез булган дөньялар ямлы. Һез булган кояр, нурлы юхан, бер сакта бәхетле. Рәхмәт үткәнем, рәхмәт батырым, сәскәләй натлы кызым матурым. Илгә терәк, ил бидәге булып, һез яшәгез йырлап кыланып. Гаилә ул бәхет, мөхәббәт, гаилә таяныс ул терәк. Һөюдән яралган галәмдә, улар һавалай миңә иң кәрәк. Атай сөйгән әкият, әсәемне моңлы йырдавы. Бәхетле балалар тавышы, гаилә бит ул нәсел дәвамы. Рәхмәт атайым, рәхмәт әсәйем, һез булган дөньялар ямлы. Һез булган кояр, нурлы юхан, бер сакта бәхетле. Рәхмәт үткәнем, рәхмәт батырым, сәскәләй натлы кызым матурым. Илгә терәк, ил бидәге булып, һез яшәгез йырлап кыланып. Атай, әсәй, мин һезне яратам. Сиси, кара йомдызан. Гаилә ул бәхет, гаилә мөхәббәт, гаилә таяныс, гаилә ул терәк. Дөп-дөп типен беҙҙең йөрәктәр, тыныс булһын тыуған төбәктәр. Гаилә ул бәхет, гаилә мөхәббәт, гаилә таяныс, гаилә ул терәк. Дөп-дөп типен беҙҙең йөрәктәр, тыныс булһын тыуған төбәктәр. Айым һәм Рим Рәхимовтар, улдары Кәрим, Камил, кызлары Алсаны менән. Атайым мине өсөн башҡорт ҡыҙы итеп тәрбиәләй. Ивет атай, Һин әйткәс дөрөҫ инде, ҡыҙым. ҡыҙым уйнап үҫһен тип, башҡортса ҡурсаҡтар эшләй башланыңмы? Әйе, һин башҡортса һөйләшһен тип, башҡорт кейемле, башҡортса һөйләшкән ҡурсаҡтар эшләй башланым. Түшелдерек алып бирҙеңме? Алып бирҙем. Камзул, күлдәк тектерергә аҡса бирҙеңме? Бирҙем, ҡыҙым. Ҡыуанып бирҙем.
Һәр атай кызын бәхетле, тәүфыйклы итеп үстерергә тырыша. Аксаһын да, көсен дә йәлләмәй. Вакыт яга гына самалы. Уныһы өчен кисер кызым. Балалар белән аралашуга вакыт әз булганы белешен. Бар атайдар исеменнән, газиз балаларыбыздан, һөекле әсәләреннән гафу үтенәм. Кисерәм, атайдар күп эшләй. Эшләмәһә акса булмас ине. Я кызым, көсле рухлы, моңлы егетте сакыраяк сәхнәгә. Сулпылар телевизион конкурсы лауреаты, таланттар йондызлыгы конкурсында гран-при яуласы Рамзан Нурдинов, Йондызлы экспресс өлгілі бию ансамблі. Halkın yalgın iskenim var şişmeler usağınan. Halkın yalgın iskenim var şişmeler usağınan. Oynahın gına kurayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Yıldızı uzkanımda, ağaçımda yıldız irip yağdı yerler yağır kar. Ağaçımda yıldız irip yağdı yerler yağır kar. Oynahın gına kurayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Yer sakır, amam sakır, etimek minelektere. Kupte kanatlarım tava, utrağım başkort yere. Kupte kanatlarım tava, utrağım başkort yere. Oynahın gına kurayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Oynahın kuray kayım, tenmahın tuğan telim. Күп кешенән ишеткәнем булды, язмыштан юк дип уймыштан. Маңлаеңа нимә язылганда, казып тиеп булмай булмыштан. Ә мин тарихымды үдемсә ядам. Ә мин тормышымды үдемсә корам. Ә мин tariximdə udemsə yadam. Əmin durmuşumda udemsə qoram. Alma beşik avutqa düşüb uldurmayım kolaydan kütüb. Yisik diləyim şulay eşidəm, qanatlarımda uqtayıbdır. Əmin tariximdə udemsə yadam. Əmin durmuşumda udemsə qoram. Əmin tariximdə udemsə yadam. Əmin durmuşumda udemsə qoram. Күп кешенән ишеткәнем булды. Язмыштардан юк дип узмыштар. Маңлаеңа нимә язылгандан, касып дип булмай булмыштан. Ә мин тарихымды үдемсә ядам. Ә мин тормышымды үдемсә курам.
Тамыр телеканалының Ер студияһы. Достар, бәйге иғлан итәбез. Тәнәфестә гаилә менән креатив фото төшеп, бәйләнештә я Telegram каналда Тамыр төркемендәге махсус пост астына комментарий калдырыгыз. Иң креатив фото авторларын һәм иң күп лайык еусыны байрам адагында стерх бешергән тәмле торт белән бүләкләйбез. Сюрприздар бының менән генә бетмәйсәк, чөнки билеттарыгызны ла һез ташламагыз. Баштой компания уенчыктарын бәхетле билет хуҗалары отасак. Бүтәгез дә бәйләнештәр селтәрендә һәм Telegram каналда Тамыр төркеменә язылганмы? Яхшы. Юк икән, кемдер язылмаган, язылып калыгыз, дус булайык һәм ошы флагтагы QR код менән һез керә аласаксыз. Хәзер Тәнәфес! Дуслар, һәдәф аяла уендар, бүләктәр көтә. тик 15 минуттан кире урындарыгызга әйләнеп кайтыгыз, яраймы? Фото төшергә онытмагыз. Көтеп калабыз. Гаиләгә кагылган һәм шулай ук һаулык мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр хакында хәстәрлек күрүгә кагылган матур номерларны, матур фикерләрне балаларга итерлек итеп тапшырырга ынтылабыз. Мөгаен килеп сыгыр, чөнки без бу программаны кыштан бирле әзерләйбез. Мин бик өметләнәм, бүгенге концерт балаларның күңелендә бик озакка хакланыр һәм безнең халкыбызның гаилә кыйммәтләрен, безнең халкыбызның мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итәргә дигән ниятләрен без уларның күңелләренә hala алырбыз дип. Шәп булды. Әлбәттә шәп булды. Действительно, бүген матур концерт каранак. Бәләкәс булганда шундай концертлар булманы. И бүген настоящий байрам. Балалар өчен, безнең өчен, гаилә өчен шуңа күрә без бик шатбыз. Шу хәтле матур безнең башкорт гаиләләре, гаиләмен чыгып йырлайдар, гаиләмен алып баралар. Иң бәләкәй берничә айлык балалардан алып бит инде аталарына, әсәләренә тикеле. Менә мин дә иәнемне тотып килдем. Һәм әлбәттә был байрам шунда йолага үрелгән. Ел һайын без аны көтеп алабыз, ел һайын килергә тырышабыз. Электән хаялым бар инде Тамырга килергә һәм бунда эшләргә. Буда минең хаялым тормышка ашты һәм мин Тамырды мин бик нык яратам. Минең иң яраткан тапшырым ул сәнгелдәк. Уны бик яратып карайм һәрбер көндә. Без елда Тамыр концертында сыгыш яһайбыз. Бұл елы біз нык итеп әзерләнеп, Гөлнәзирә быйылы менән сыгыш яһайбыз. Без атай-әсәй менән бик Тамыр концерты яратабыз. Мин Әбиәләр районыннан килдем. Тамыр передачадан телевизордан гына карай торгайным. Хәзер менә күреп, эсенән карайм инде килеп. Бер дә килгән юк ине. Рәхмәт. Менә балалар белән килдек. Тамыр каналы безнең өчен иң тәү сиратта дуст. Без күп еллар бергә эшләйбез. Безнең балалар килеп һәр концертта, һәр ел һайын сыгыш яһай. Һәм без Тамыр каналын караганда, без Россия кимәлендә танылу яулаган әллә күп мәктәп региондар алган телеканалын карайбыз бит инде. Димәк, безнең башкорт балалары башка регион балаларына караганда күпкә бәхетлерәк, чөнки улар ислап та сыйфатлы башкорт тапшырулары карай. Күптән хыялларым инде балаларым менән шу башкорт концертына килергә. Менә быел хыялым тормышка ашты дисәң дә була. Бик шатмын. Тамыр телеканалында сәнгелдәк программаһын яратып карайбыз балаларым менән бергә. Башкортча йырлар тыңларга яратабыз. Китаптар укыйбыз башкортча.
Башкорт милләте бик бәхетле милләт дип һанайм, чөнки безнең тамыр каналыбыз бар. Һәм бына шул хәзерге вакытта интернет, телевизор бик нык әүзем булганда, бына шундый канал булып, безнең балаларыбызга ошо юсыктан әз генә булһа ла телебезгә, үзебезнең фольклорыбызга, йыр-биюләребезгә карата һөю уятыла. Ошондай сараларда ук рух тәрбияләнә, үзеңнең халкыңа, үзеңнең милли мәдәниятка һөю тәрбияләп, ошоң аша мугайын гына телгә лә, башкорт теленә һөю дә тәрбияләнә. Ияnsәрем турында гына әзрәк әйтеп китәм. Әлфия бәләкәй сагында теле русча катыш башкортча асылды. Әле бына тамыр студиясына йөри башлагас, бик тә матур итеп башкортча һөйләшә башланы. Мин бик шатмын. Тамырдары ныграк йәелһен. Кадам менен хәзер килә башланык инде. Өлкән кызыма 13 яшь. 1 яшеннән алып килә башланык. Менә 12 ел була инде. Беренче рәттән 13-14 урында алып, уртанан утырып, ләззәтләнеп, ихласлап, рәхәтләнеп, шул тиклем карап утырам. Күптән йыйнайнык, кайнам менән, балалар менән бергәләп килдек. Бәләкәй кызымды тамырга бирергә ине дип өметләнеп йөрим. Чөнки бала сактан да без карап үскән телеканал, башкорт телен, башкорт культураһын балалар арасында үстереп, ала бирһә таратып, эшмәкәр үткәрүенә өчен зур рәхмәт. Бу безнең матур юла инде. Елда Тамыр каналының концертына килеп торабыз. Инде бер 10 ел ашу. Зур катнашулардан алып, безгә Тамыр каналы үзенең шундай матур концерты, дәртле балалар, хәләтле балалар, балаларга дәртләнеп, шигырь ятлап әзерләп килделәр. Без Тамыр каналын күн һайын карайбыз. Bütün концертларын, bütün тапшыруларын балалар яратып карайлар. Хәтта бәләкәскәне балай бергә йырлап, бергә бейеп маташалар белән. Тамыр ул ысынлап та безнең тамырыбызны ныгыткан, безнең киләчәгебезне тамырдар менән бәйләгән бер зур әйтәһем килә, төшенсә генә түгел, зур бер әйбер. Менә шуңа без уның әһәмиятен аңлап, әминәбезгә лә кызыксыну тудырдык һәм яратып киләбез, бер вакытта да калдырмайбыз. Бүген бит шагырым тулы зал килгән. Гәттәгесә балалар бит бик шунда бергә йырлашып, биешеп, үзебезнең туган йырдарды тыңлап, үзебезнең туган битендә биюләрне карап, бер-беренә һөйләшеп, аралашып, башкортча аралашып утырулары әлбәттә бик куанычлы. Гомумәткәндә Тамыр каналына шугын битендә районнардан, калалардан күп йылгандар. Ул битне балаларга юл асып, сәхнәгә сагырда бик ярдәм итәм. Мин Тамыр каналын яратусы, Тамыр каналын хөрмәт итүсе, хокланусы, Тамыр каналы менән горурланусы тамашасы. Һәм мин исәпләйм, Тамыр каналы менә минең өлкән кызымды тәрбияләргә ярдәм итте. Без Тамыр мөхитендә үстек, улым да шулай булыр дип уйлыйм. Сәхнәлә генә түгел, күрдегезме, залда ла бәйләр. Ул зур тамаша, ул зур кинәнес, куаныс, шатлык. Безнең башкорт балалары өчен бер башкорт иленә, башкорт теленә һөю уяткан каналларның бере һәм әлбәттә мин ул каналды яратам. Мин үземнең баласактарымдан ошо төшерелгән тапшыруларым әле лә истә. Безнең зәңгәр экраннарда күренгән балаларның исемнәре әле лә исемдә һәм әлбәттә тик үсештәр, уңыштар теләйм һәм без бөтәбез дә ата-әсәләр ошо канал өчен бер терәк булып торырга тиешбез. Ә ул инде безнең балаларыбыз өчен, безнең өчен терәк булган зур көч. Концертты дәвам итәргә без әзер. Уйнанык, шаярдык, әшәйдән әрләндек. Дуслар, кәйфтәр нисек? Тәмлекәстәр белән һыйланып фото төшеп өлгердегезме? Яхшы, безнең концертыбызга дусларыбыз буш кул менән килмәгән. Туган телебезне үстерүгә мөһим өлеш индерүче башты компанияһы матур уенсыктар, әстер стәлтамак икмәк бешерү комбинаты һезгә тәмле күстәнәстәр әзерләгән.
торт бүләк итәбез. Кемгә? Залда ултырган дусларыбызга. Тәмле тоттар тик һеҙҙең өсөн генә. Кемдең торт ашағаһы килә, ә? Алҡышлап күрһәтегеҙ әле. Бөтәһенең дә торт ашағаһы килә. Ә кемдең Баштой компанияһынан уйынсыҡтар отҡоһо килә, йә? Алҡышлайбыҙ. Афарин, алҡышларға өйрәндек. Хәҙер йондоҙҙарҙы сәхнәгә саҡырайыҡ. Ә торт? Йә, Ибраһим улым, һуңғараҡ сабыр бул. Хәҙер сәхнәгә Дарман халыҡ бейеүҙәре ансамблен саҡырабыҙ. Гөлнәзирә бейеүе. Халык бейеүҙәре ансамбле етәкселәре Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Роберт Хәмидуллин һәм Алина Хәмидуллина Шамонин ауылы.
алдынан китмей қала. Қыңғыраудар берген бала. Шул моңқолак төптерінде мәңгі хақланып қала. Мәңгі хақланып қала. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Уҡытыусым, яҡын дуҫым, рәхмәттәрем сикһеҙ дала. Һинән алғаның белемем ҙур тормошҡа юл һала. Ҙур тормошҡа юл һала. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Үткәндәрҙе моңға урап яңғырай йырҙарым. Бер ҡайғыһыҙ, ел ямғырһыҙ мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Мәктәп йылдарым. Яр Рамазанов һәм Надгөл Сәйфетдинова. Йософ Тим. Мин Йософ түгел, мин Йософ ағай. Белдем Йософ ағай. Ағайың дөрөҫ әйтә. Улым, халҡыбыҙҙа борон-борондан килгән матур юла бар. Кешеләр бер-береһен яҡын итеп, туғандарса өндәшә. Ин матур һүҙҙәрҙе әйтәмме? Әсәй, атай, әбеҙ уларҙың ҡояшы. Дуҫтар, әйтегеҙ әле, ә һеҙ ниндәй туғанлыҡ һүҙҙәрен беләһегеҙ? Кем ниндәй туғанлыҡ һүҙҙәрен белә? Ағай, дөрөҫ. Ага. Улатай, өләсәй. Әйе, апай. Еңгәй. Әсәй. Әйе. Әсәй. Дөрөҫ, дөрөҫ. Ә мин тағы шәп һүҙ беләм. Уҡытыусы. Аңланым, улым. Сәхнәлә тамыр йыртылары Гөлнара Хәлфетдинова һүҙҙәренә Искәндәр Ғафаров яҙған уҡытыусыма йырын башҡара. Ҡушылып йырлайбыҙ, дуҫтар. Етәкләп алып мине үзе, белем иленә. Көйө уятҡан
Тамыр телеканалының йыр студияһы. Апай, әсәй дә бәләкәй булганда курсак уйнанымы? Әлбиттә, атай Лиля машина уйнай. Әсәй атай зур да инде. Булғаны, әсәй Лиля курсак уйнай, сәсен үрә, күлдәктәр тегә. Өлкәндәр кызык кешеләр, зур булһалар да бала кебек. Эй, Йосыф улым, хәстә инде үҙеңдең өләсәйең һымаҡ әйттең. Ә инде беҙ хәҙер әйҙәгеҙ сәхнәгә беҙҙең дуҫтарыбыҙҙы саҡырайыҡ. Дарман өлгөлө халыҡ бейеүҙәре ансамбле Юкә Гүргенәйем.
Закирова, Сулпылар 2023 телевизион конкурсы лауреаты Туймазы районы. Әсәй, атай, һеҙҙең өсөн бәхет нимә ул? Һеҙҙең аҡыллы, иҫән һау булып үҫеүегеҙ беҙҙең өсөн ҙур бәхет, ҡыҙым. Беҙҙе ҡыуандырып тороуығыҙ ҙа бәхет. Бәхет ул тәмлекәстәр. Күп бер ҡосаҡ. Матур уйынсыҡтар. Һай, Ибраһим. Бәхетте һатып алмайҙар, тине өләсәй. Бәхет ул атай, әсәй, туғандар, дуҫтар, шәп кәйеф. Вәт дөп дөрөҫ әйттең, ҡыҙым. Шулай ысынлап та бәхетте ул һәр кем үҙенсә тоя. Туған еребеҙҙә, торған еребеҙҙә бәхетле булып йәшәйек. Ә хәҙер сәхнәлә тамыр йондоҙсоҡтары үҙ бүлектәрен әҙерләгән. Саҡырайыҡ ҡарлуғасым Дина Тәлхина һүҙҙәренә Гөлдәр Ишҡыуатова ижаткән йыр. Алҡыштарығыҙҙы йәләмәгеҙ бәләкәс йырсыларға Тамыр телеканалы Йыр студияһы. Апариндар, үҙҙәре матурҙар, шулаймы? Дуҫтар, ә беҙҙең Баштой компанияһы үҙенең уйынсыҡтарын уйнатырға әҙер. Смартфон менән планшет уйнатабыҙ. Тәк, уның өсөн, ҡыҙым, йәйтәле, һинең тыуған көнөң, һиңә нисә йәш һәм тыуған көнөң ҡасан? Миңә 12 йәш көнөм 31 декабрҙа. Тәк, улай булғас, 12-нсе рәттең 31-нсе урынында ултырған еңеүсене ҡарайыҡ әле. Йүгер беҙгә, йүгер, кил. Инде ҡалай матур итеп кейенеп килгән ул. Һиңә Баштой компанияһынан смартфон бүләккә. Алҡыштар! Ҡотлайбыҙ! Һине лә беҙ ҡотлайбыҙ. Ярай, улайһа беҙ дауам итәбеҙ. Йософ улым, һиңә нисә йәш? Миңә 10 йәш. Ә туған көнөң ҡасан? Минең 13 сентябрь. Дөрөҫ. 10-нсы рәттең 13-нсе урынында кем ултыра? 10-нсы рәт 13-нсе урын. Күрәм! Бына! Аһа, ҡул болғайҙар. Ана беҙҙең бәхетле еңеүсебеҙ.
Котлайбыз! Котлайбыз! Біздің тәуге еңеусі Баштой компаниясынан планшет бүләккә отты. Біз давам итәбез концертыбызды. Хәзер сәхнәлә төнге мәктәп яңы ел мажаралары фильмы өчен махсус ядылган йыр яңгырай. Билдәле башкорт мульти-инструменталисты, Башкортстанның атказанган артисты Захир Зайнидин һәм Тамырның дәртле йырсылары Илнар Ганиев ядган трек. Каршы алабыз. Cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus. Min dəristə yazam hızam yuyam taxtanın sitində. Çünki bugün ütəbiz qızıqlı nimə. Artqı yaxtardan pufteyu işitdilə. Demanı kim bilə? Sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus. Cosinus, sinus, cosinus. Әйдә шулай итеп, оста фото төшерергә яратучы гаиләләр белән танышырга вакыт җитте. Еңгүчләрне котлайбыз! Стәрлетамак Стерх икмәк комбинаты әзерләгән тәмле торттар менән шулай итеп кемдер бүләкләнә икән. Бәйләнештә иң креатив фото авторы Айгөл Шәяхмәтова. Гаилә тамыры корымаһын, илдә тыныслык, балалар бәхетле булһын дип язган ул. Телеграмда гаилә каләгам дип язган күмәкләп фотога төшкән гаилә авторы Азамат. Һәм иң күп лайк йыйган Гөлнира Ишкуатова бүләкләнә. Сәйдәрегез тәмле булһын, торттарыгызны тәмләп, бергәләп, гаиләгез белән ашарга язһын. Инде киләһе йырды сакырайыкмы, улым? Әйе. Артем Колпаков ишеткән күңелле йырды Шаһид Хамматов тәрҗемә иткән Арбала дип атала. Каршы алыгыз безнең йондыз атайдары һәм бәпәйдәре. Арбала, күңелле китеп бара. Бұл арбадан кемдің тауышы сыға. Әйдәлі ойлап атап, тағын бірді ойла. Кемдің тауышы сыға. Әйдәлі ойлап атап, тағын бірді ойла. Кемдің тауышы сыға. Әдірігіз ме? Кем? Бұл бит Хая!
бала кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға Кімдің? Әйе, бұл вид! Арбала, көңілі кетіп бара. Кімдің тауышы сыға Әйдәлі ойлап тап, тағым бірді ойла. Кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап, тағым бірді ойла. Кімдің тауышы сыға. Воу. Кім ол? Собак. Дұрыс, Әйдә. Арбала, көңілі кетіп бара Абыл арбанан кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға ойлап тап тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға Дұрыс, бұл бит, әдәс! Арбала, көңілі кетіп бара Әбіл арбалан кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап, тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға әйдәлі ойлап тап тағын бірді ойла кімдің тауышы сыға Кім? Дұрыс! Бесай! Алкыштар біздің йондыз отайдарығына һәм олардың бәпәйлеріне Әмине һәм Әмирхан Ринат Рамазановтар, Захид һәм Сәмирхан Кунафиндар, Захир Зайнетдинов, Қадрия һәм Шахид Хамматовтар. Байрам менен! Рахмат, байраммен достар. Ер yüzünde en көсле кешеләр. Әсәйләр, иновлы кешеләр. Әсәй, атай, мин һезде яратам. И баламды без дә һезде нык итеп яратабыз. Хөрмәтле атай, әсәйләр, ягез әле һезде балаларыгызга яратам дип әйтегез әле. Күзләренә туп-тура карагыз да ярату һүзләрен әйтегез. Кыскырып без дә ишетерлек булган, я? Хәзер кызлар, малайдар, һез әйтегез. Атай, мин сине яратам. Әсәй, мин сине яратам. Ярату һүзләреннән балаларга канаттар үсә, ышаныстары ныгый, үзләрен яклаулы, хаклаулы итеп тоердар. Атай, әсәйдең ихтибары, һөюе ныклы терәк булһын безнең яраткан балаларыбызга. Курган гаиләләр нык булһын, чөнки безнең тамырыбыз Легендар композитор Салават Низамеддинов иҗат иткән тарихи йыр менән тамамлайбыз без бүгенге байрам концертын. Әйдәгез, тамыр күрһәтә, тамыр!